Neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Lupika Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi. Mitali Madar Umpanai Hospital athengno oso amahang kapathek nang. Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi alam kiputhot keklangthu. Non birta angton pen arjupon sinang. Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi alam kiputhot keklangthu. Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along alam ki lake non hetjong alam ki kalilo. Sonsi kedamtang Chiti niphai 26 arni lethot ta puthot ahoi kedo a-Karbi atum pen chomang ingtang kring pen ajok Bepthali pen pupu angbong kache-apon pen ajok ongdung a-Karbi atum areng ahu sodun nanglo. Bonsita nonpu arni anta Karbi Anglong kachari akethe kiding lapen raikom saikhi atum ta soluk sodak atomon along kapangsamdunji aphan kabor-ipon thekpon longlelang. Haladak kedo a-Karbi atum ardi dojot pen kaningri chepaklangpon. Nelitum aphan nangrapdundelo ma lapen nangjinsose ma pusi ningripon ringti. Tangte non puthot alanglitum pen kachetengkhengpon a-video langpon iktha. Katai kalak mang. हम लोग की तरफ से कोई गोली नहीं चलाएगा, इन लोग को मरने दो, करने दो जो करना है। हाँ, हाँ, आप लोग का आदमी भी नहीं मानता, हम लोग का आदमी भी नहीं मानता, छोड़ दो। छोड़ दो। हाँ, छोड़ दो, छोड़ दो, आप लोग चलो, चले जाओ। ए! Hey! Fire मत करो। Mitali Madar Umpanai Hospital athengno oso amahang kapathek nang. Nijang Karbi Anglong Amri constituency keparlo Umpanai PHC Hospital athengno Mitali Madar oso amahang kepathek nanglo. Alanglitum aphan medical admit pen ladak Umpanai along delivery ke-otji aphan hormu hortar kavedet ajok Guwahati GMC refer ponlo. Sitame a-case abang serious pik amat Umpanai Hospital athengno amat oso amahang pathek nangkoklo. Pinpur alam kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kachari ahut EM Khorsing Rongpi kevang ahut Umpanai Hospital tame keso kachelang pen anpar delivery haihui apharman pura kevang nangcheparjan chot. Halaso arni pen kenangji ason an sorkar pen piponte non lapuson manmedetji apotlo. Lake KAAC pen kelang kapangkre kalima. La-an chot ta kali, kedamtang aningkan oso amahang pathek un-edet pen hospital along amat kithi kejang atum penang an do. Lapen refer det pen Guwahati an kepali un-e tovar ebeng amat oso apai apran kedam nang penang an do. Lasi non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang labangso Umpanai PHC aphan langdunding poma mate pusi cherokdun tok arat atum ningje rinti. আমি যোৱা সোমবাৰে ৰাতিপুৱা 4টা বজাত ওলাইছিলোঁ। তাৰপিছত 5টা বজাত গৈ পালোঁ। তাৰপিছত সিহঁতে নাচালে, মোৰ বেমাৰ থকাৰ কাৰণে। আগতে আল্ট্ৰাচাউণ্ড কৰিব দিছিলে সিহঁতে, আমি কৰিব নোৱাৰা হ'ল, টকা পইচা নোহোৱা কাৰণে। সেইকাৰণে সিহঁতে নাচালে, মোক গুৱাহাটীত যাব দিছিলে মোক। ওলাই যা, আমি চাব নোৱাৰিম বুলি সিহঁতে কৈছে। সেইটো কাৰণে নাচালে সিহঁতে, কষ্ট মষ্ট ওলাই যাব কোৱা কাৰণে আমি ওলাই আহিছিলোঁ। পোৱালিটো আধা মাথা ওলালে। আহোঁতে ৰাস্তাতে মেডিকেল হস্পিটেল পৰা ওলাই আহোঁতে, মেডিকেল চোতালতে গাড়ী উঠোঁ বুলি কওঁতে পোৱালিটো মাথা ওলালে। সেইটো সিহঁতে নাচালে হ'লেও লৈ যা, যেনে তেনে গুৱাহাটীত লৈ যা বুলি কৈছে। আমিতো গাড়ী উঠিবই নোৱাৰা হৈ গ'ল। তাৰপিছতে ৰাস্তাই চোতালতে ডিলভাৰ চিলভাৰ যিখিনি পোৱালিটো জন্ম দিলোঁ। তাৰপিছত তাৰ পৰা আহোঁতে 6টামান বাজিলে, সিহঁতেও চাই থাকিলে, একো কৰা নাই। তাৰপিছত আশা বাইদেৱে ক'লে, "ব্লেড কিনি ল'বা যা" বুলি কৈছে। মহায়ে ব্লেড কিনিব কৈছে, পেহীয়ে কাটি দিছে। তাৰপিছত 6টামান বাজিত আহিলোঁ, সিহঁতে একো নকৰিলে, হ'লেও জন্ম দিলোঁ কষ্ট মষ্ট। বৰ্তমান এতিয়ালৈকে ময়ো ভালে আছোঁ, মোৰ সন্তানেও ভালে আছে, একো বেমাৰ চেমাৰ নাই, ভালে আছোঁ এতিয়ালৈকে, একো হোৱা নাই। আমি ৰাতিপুৱা 4টা বজাত আমি ওলাইছোঁ। মেডিকেল বনায়ত মানে কৈছিলোঁ। তাৰপিছত আমি মানে ইহঁতে ডক্টৰকেইটা আছিলে, মানে ৰাতিপুৱা মাতিছিলোঁ আমাৰ কাভৰেজত, মানে ইহঁতে আহিছে, মানে এইটো তাত আমি কৈ পালে মানে সিহঁতে মানে কিবা প্লিটি বেমাৰ আছিলে, মানে সিহঁতে নাচালে মানে গুৱাহাটীত যাব কৈছিলে। আমি আহিছিলোঁ, গুৱাহাটীত যাম বুলি কৈছিলোঁ। তাৰপিছত বহালিটো আধা ওলালে মাথাটো, তাৰপিছত আমি যাব নোৱাৰা হৈ গ'ল গুৱাহাটীত। মানে আমি এইটো কিবা দিলবাৰ চিলবাৰ দি কিনি আমি পাইছোঁ আৰু কষ্ট কষ্ট কৰি কিনি। আমি ৰাস্তা দি জন্ম দিছে আৰু। Pini adap abirta abangke lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.